Inussivimminngaanniit aallakaatitseqqinnissatsinnut piareerpugut. Tamatumuuna malinnaavigissallugit Puerto Rico aamma Guatemala. Guatemala ippassaq Chilemut unammigamik 17-39-mi ajorsarnikuupput, Puerto Ricollu Argentinarmiunut unammigamik aamma 18-42-mi ajorsarnikuullutik. Imaassinnaavoq ukua piginnaasamikkut naligiikannersinnaasut. Kisianni, kisianni soorlu Puerto Rico, ja, ilimanarnerujussuupput. Ja. Ukua aatsaarsuaq aamma Guatemalakkut peqataarpasikkamik. Suu. Panamamut taamaammat. Aajuku tungujortunik kiatillit takusinnaavugut, siulliullutik iseqqaartuupput Puerto Ricomiut. Siulliullutik isissapput tassa unammisassaat. Aortunik kiatittussat Guatemalarmiut. Tassa ukua Puerto Ricokkut ukiorpaalunni peqataasarnikuupput Panamamut. Suu. Aamma ajunngivittartorujussuupput ataasiakkaartik kisianni suli, suu, holditut imatut misilittagaqanngitsorujussuannginnamik. Aajuku Guatemalarmiut. Isaasut takusinnaavugut. Taakku ataasiakkaartaqarput aakajaanik. Kisianni sanimut imatut, silinnerulaartumik. Ja, suu. Pissanganassapput qanoq Puerto Ricomut malinnaatigisinnaassarnersoq. Guatemala. Ja. Puerto Rico. Ja. Ilimanartorujussuuvoq uani unamminermi ajugaanissaa. Uani Brasiliamiut dommereqartussaapput. Ullusiullu Guatemalamiut qernikuupput Cubamut tassani unammeqqaartussaagaluarmik. Suu. Piffissaqarnerulaarnikuupput taakku nunatsinni tunnissaminnut. Ilumut. Yes, unammisussat atii erseriarpata taagorumaarpagut. Puerto Ricomi arsartuussapput nummer 1, Pascual Pacheco. Nummer 3, José Sandés. Puerto Ricomiut siulliullutik. Nummer 4, Héctor Santana. Nummer 6. Atii taagorumaarput. Aamma taagunnarsinnaagaluarpagut tassa Pascual Pacheco, José Sandés, Héctor Santana, Angel Benitez, Jonathan Robles. Nummer 8, George Nazario. Nummer 9, José Cipalo. Nummer 10, Héctor Geraldo. Nummer 12, Steven Rodriguez. Nummer 13, Emmanuel Fernandez. Nummer 14, Julio Paz Estrada. Nummer 15, Cali Gutierrez. 16, Luis Hernandez. 20, Pablo Rodriguez. Nummer 22, Edwin Frido. Nummer 24, Orlando Garcia. Taavalu sungiusaasorivaat Jaleski Garcia. Guatemalameersut. Aajuku atii aamma taagoriarutsigit. Ricardo Amado, Marcos Monzon, Edwin Martinez, Luis Luna, Ubaldo Herrera, Victor Morales, Carlos Alvarez, Reno Morales, Edwin Garrido, Sergio Urrutia, Carlos Soto, Brandon Garcia, Harry Tejeda, Jorge Lorenzana, kiisalu Ruben Rivalla. Sungiusaasuullunilu Rubio Santos, ikiortaalluni Alejandro Flores. Taava dommeriusut ukua qeqqaniittut Brasiliamiut tassaapput Menezes Nilsson aammalu Rogelio Pinto. Aallartitsinnatik tassa inuiaassutimik erinarsuut siulliusussaassapput, soorlumi Guatemalakkut siulliorpasilersut. Puerto Rico. Ja. Pérez. Uruguayminngaanniit aammalu Ortiz Mexicominngaanniit. Taavalu Guerrero Brasil. Massakkut inuiattut erinarsuutitsissavagut siullermik. Siullermik Puerto Rico, taqqalaariartigit. Tamatuttaq Guatemalaminngaanniit aamma Inuiattut Erinarsuutaat. Ippassaq Puerto Ricomiut sungiusaasuat oqaloqatigilaarakku arsartui apersuutigalugit qanoq naapikkulatiginersut. Ukua nummer 22 aamma nummer 8, taakkua Spaniami ulluinnarni håndboldertartuupput. Kisianni sinneri tassa Puerto Ricomi najugaqarput sapaatip akunneranullu marluk pingasoriarlutik sungiusaqatigiittarput kisianni unammisassaqartaratik. Tamanna immaqa aamma malunnaataavoq ukunani unamminersiuliini unammisassaqartarsimannginnerat. Ja. Tassa Puerto Rico qeqertaavoq Caribbeami Amerika qiterpasissuani Cubakkut eqqaani. Taakkualu 4 millionipajaannik inoqarput, tassa inuttuukkasiuvoq. Ja. Kisianni Guatemala Amerikap qeqqani Mexicop kujatinnguani inissisimavoq. 12,3 millionipajaannik taanna inoqarluni. Inuttuukkasiuvoq. Guatemalarmiut immaqa qularnanngilaq ilai aatsaat pingaarlutik immamik takusimassapput. Ja. Ilaa. Apummillu. Apummillu. Puerto Ricomiut ataaseq ippassaq annerunikuugami. Takusinnaavara aajuna isiginnaartut akornanni issiavoq ajaappialersimavoq. Uggornassooq aqqussuaq taama. Ja. Takitigisut marloriaannaq unammilluni tassa ajoqusarneq. SAK piareerput unammisussat. Orsoqatigereerput ukua nutaajugamik Guatemalarmiut Panam. Aap. Peqataaqqaarami ilinniariartutik maaniipput. Suu. Puerto Ricolu arlaleriarlutik peqataareernikuupput taamaammat ilimanarnerupput taakku. Puerto Ricokkut aamma, ja, eqaattorujussuugamik aalassarillutik. Ilimanarpallaanngilaq aatsaaginnarpoq isiginnaakkatitut naligiitsiginissaat. Ja. Tassa aamma uku unammisut naammassereeriarpata nalunaaqutaq sisamanut. Unammisussaapput Brasilia, Paraguay aamma taanna aallakaatinneqarumaarpoq, nalunaaqutaq arfineq-marlunut aamma Chile, Peru, unnugulu kalaallit aamma arfineq-pingasunut unamminerat Uruguaymut aamma aallakaatinneqarumaarpoq. Tassa taanna eqqaallattaavarput, immaqa kvartfinalipajaajuvoq. Suu, unnugu. Tassa pingaaruteqartorujussuaq. Semifinalimut tunngunniunneq. Unamminissaq unnugu kalaallit Uruguaymut. Taanna ajugaasinnaagunikku semifinalimut qanilliallattorujussuussapput. Tassa ippassaq kalaallit arsartuini Aqqalu Ingemann annerluni aninikuuvoq, paasisakka malillugu qutuujarsimavoq. Taamaattumik taarserneqartussaassaaq, ilimanarpoq Milo Rosing unnummut immaqa arsartuutinneqarumaarpoq. Tassa uggornaqaaq Aqqalu ippassaq taamani qutuujarmat arsarluartartukasiugami. Ja. Talerpiugaluarluni saamiup inaani isuani taakani. Suu, isertitseriallaqqillunilu assukkagami. Kisiannimi aamma kalaallit isuaniittarlugit pikkorissunik ulikkaarput. Ai, toqqassavillugu. Nummer 5, Guatemala. Ubaldo Herrera. Ilimagineqarpiarpasinnginnami imatut. Ja. Piareersimaffigineqarpallaarnani. Arsaq inissilluavillugu. Ja. Kanuinnarpaa. Uku. Soorlu uku. Ataatsimi amigarlutik. Saassusserujoorput. Suu, eqqissiivik tassa finteriarlutik George Nazario. Imatut sukkarujussuanngikkaluamik fintilaarami Guatemala assersuisut akulleqquppai. 1-1. Ai. Qasseraassaqaaq. Ja. Nummer 9. Tatsimi ikinnerugaluarlutik arsaq. Suu. Killeriasaaramikku. Atuartut isiginnaartut anisimagamik. Ja. Inussivik nipaarutiallaqqippoq. Nipaarutiallaqqippoq. Canadamiullu illersuerujussuaq ataaseq. Ja. Aap, torrallavillugu, periarfissanikkaluarpoq. Målmandi. Ja. Aallartilluarpoq Pascal Pacheco, Puerto Ricop målianiittoq. Oi, aamma illuatungaani Guatemalami George Lorenzana assiillualaavippoq. Minnerujumanngiippoq. Ale. Oqaasii taanna qanoq isumaqarsimanersoq paasiniartariaqassavarput, assut atortarpaat time outeraangami aamma. Ja. Aamma arsarnermi iluani. Siumupajaaq tamaat. Ila. Suu. Vaamorsima assingusorujussuuvoq. Aamma sinaaniit. Isuanni nummer 3, Puerto Rico, nummer 3, assut José Sánchez, pissinnikkaasarami. Assut. Tassa. Kamiminni. Suu. Elastikkeqartarunaramik. Silaannakkoorutinik. José Sánchez. Imaassinnaavormia kalaallit ulluinnarni atortut ingammik Nuummi. Ale, ilasseriaaseq. Ja. Imaassinnaavoq portugiininngaanneersimasoq. Taamaappoq. Aamma. Ai. Assut, nummer 5. Ubaldo Herrera. Tikinneqanngikkaangami assut inissilluartarpaa. Ila. Paffigippasilaaqqaaq. Ja. Aamma nukitserpasilaaqaaq. Ja. Maliallaannaq unitsitassarpalunnginnami. Ila, nammattoralu iluassaqaaq. Ja. Aaffa nalaani. 3-2, Puerto Rico. Minutsit sisamat. Arsarneq ingerlareerpoq. Frikast. Dommerit Brasiliamiilerpat. Aamma sinaanut inissilluaraallugu aamma. José Sánchez isertitseqqippoq. Isertitani aappassaa isertillugu Puerto Rico sisamaqartippaa. Tassa Guatemalamiut assersuinerminni ataaseq tikisimaqqagamikku taamaattumik uku Puerto Ricomiut isuaniittutik inissaqalerseqattaarpaat. 5-1-imik assersuipput Puerto Ricokkut. Tassa ataaseq siuarteqqalaarlugu. Suu. Mikisortannguaq siuarteqqalaaq. Ja. Aalisartippat. Ai. Tassa aamma. Yes, kontraqattaarnissaa, ja, ilimanarami aajuku Guatemalarmiut kukkuniariartut måli Puerto Ricomiut iserteriipallattarpaat, ja, uanilu nummer 15, Kali Gutierrez. Isertitani siulleq isertillugu. Ja. Suu. 100 meterimut 10 sekundersinnaasut. Ila, assa. Arlaliorpasikkamik uani. Oqilasoorujussuupput, ja, Puerto Ricomiut. Aamma samballaqqippassittorujussuunnguatsiarput aatsaaginnaq unnassernermini, nipilersuut sambarpalaat appisimaarneqarmat avalallattaalaarput. Ala. Ilaarlugu nummer 11. Guatemalami Edwin Garrido isertitseriaraluarpoq. Iluatsinngeqqatalaarlugu arsaq siumileriunneqartoq. Guatemala. Periarfissarsiussalluni arsaq. Guatemala, ja, sivisuumik uku siuartinniarsaralugit Puerto Rico assersuisui saassussisarniarsarisussaassapput. Qissiivillutik, ja, taamatut. Arsarneq sukkatsisinnaveersaarlugu, ja, tassa malinnaasinnaanaviannginnami arsarneq sukkatsissappat. Taamatut katataarujussuassanngikkuni sakkussatuararpasikkamik taamatut arsaq ingerlatitserujoorneq. Sukkasuumiunngitsoq imminut, ja, malinnaaffigisinnaasamik. Guatemalarmiut aamma 5-1-imik assersuipput. Attorpassaarpoq, ja. Sukkalaartukasiugaluarpoq nummer 9. Dribleriarnissani. Puigortooramiuk. Ja. Guatemala unammissallugit nuannerunartorujussuupput. Aallarterlaajuq. Ila. Pasilaamik, suu. Suu. Immaqa ilissi Nuummi Old Boysit ajugaasinnaaruttorlusi Guatemalamut. Ai, aamma torrakkavillugu. Ai, kusanavimmi lortorlugu isuani Victor Morales, isertitani siulleq isertillugu, Guatemala pingasoraartippaa 3-5. Victor Morales. Illuani nummer 9, Puerto Ricomi José Quiballo. Imminut periarfissikkaluarpoq arsarlu iserteriarnera sakkortuallaanngimmat iluatsinngitsoorpaa. Tassa uku anguniunnermi Mexicomiut ilaatigut unammisimagunarpaat Guatemalakkut Amerika Qeqqata, qeqqani anguniuttarnermi. Tassa Mexico peqataasaraluarluni, ja, ukioq manna peqataanngilaq ukiut tamappajaavisat peqataajuaannarsiornga, normu 7-inngornikuusimapput Mexico peqataasunit 12-inik. Suu, taanna tupaallannalaarpoq taakku peqataajuaannartut. Naluara angutinngitsoorsimanersut imaluunniit nalunaarsimannginnersut. Ja, aportaagami torppallaarluni Guatemalaminngaanniit. Isuani inissaqarpallaarsimagunarpoq. Taamaappoq. Arsaq aamma sapasserpasikkamiuk. Atorluanngitsooqattaarpaat, ukua saassussinerit kingulliit periarfissarujussuit pissarsiarisaraluarpaat. Aamma soorluuna eqqaaneqartoq Puerto Ricomiut sungiusaraangamik harpikseqarnermut ajortut. Taakkuuppat, ja. Immaqa basketball taanna atorneq ajormassukka. Suu. Harpiks aamma sungiusimanagu, sungiunniagassaarami. Taamaattumik atortarsimanngikkaanni. Ja. Uumisaarutaasinnaagamik. Guatemala sisamaraartillugu. Qumaajaartorsuugami. Ubaldo Herrera pingajussaanik isertitsivoq. Illuanilu nummer 8. Guatemalarmiut assersuisut inissilluarsimannginnera atorluarlugu isertitami aappassaa isertillugu Puerto Rico harfingeraartillugu. Qissiivillutik takanna unammerujoorput. Ja. Nukinguteqanngillat. Nuannisarujoorput. Qissiivillutik nuannisarujoorput. Unammisut siuliit eqqarsaatigalugit una unammineq sanilliutissagaanni immaqa pisorujoorput. Ilaa. Suu. Ai. Tassa aamma katappaa. Tassa aamma. Nå, iluatsiinnarlugu. Sukkat Puerto Ricomiut. Hale Gutierrez isertitami aappassaat isertillugu. Puerto Rico arfineq-marloriartippaa, 7-4. Imminut oqigisorujussuupput ilai. Suu. Minutsit 10, sekundit 30 ingerlareersut, 7-4 Puerto Ricomut. Guatemala qaqortunik kiatit sisamaaqqapput. Op. Ai! Takinngitsoq. Tupangaarami, ja. Tupangaarami alloqqittoorami. Ja. Ingerlaannaq pissilluni måleriarsimasuuguni iluatsissimassaagaluarpaa. Isuaniit tamatumuuna iluatsillugu nummer 6, Angel Benitez. Isertitani siulleq isertippaa. Puerto Rico arfineq-pingasoriartillugu. Qangatalaavissortarput. Tassa Guatemalarmiut aatsaannguaq takutippaat qanoq ajornanngitsigisumik freertoqarsinnaagaluarnersoq. Ilaa. Ajornanngingaarmat tupannarpoq. Ja. Aamma taamaammat isertinngitsoorpaa tupangaarami. Una freertigaluni. Ai, alloqarpallaartoorpoq. Isuani aajinga talerpiata tungaanut freeqqagaluartoq takunngitsoorpaat. Eqqissiviullutik aamma Puerto Ricomiut aajuku taarserarujoorput. Ullumikkut ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu. Ilaa. Unamminiarlutik aalajangersimapput. Puerto Ricomiut aqaguagu Perumut unammisussaassaapput. Ja. Tassa uani to pointersinnaagunik aqaguagu aamma ilaqqissinnaassavaat. Ai. Ajatsikkami. 3 meterertussaapput. Aammalu 3 metererput. Isertitseriartussaassapput dommerit taliit qullaareeramik. Ja, aajuna sivitsorpallaarmat. Utipallakkaarami aamma kisianni Puerto Ricokkut assut Guatemalamut kontrarnissaq. Ja. Soorlu ajornakusuussasoq uani unamminermi. Suu, Puerto Ricokkut aamma sukkanerugami. Ja. Guatemalamut. Iunninngaanniit. Ila nuna taakkua silaannarinarsisimassaqaaq maani Nuummi. Qorfissuarmi inuttoorsuarmi. Ilaa. Inuugamik. Alutorisimassaqaat. 4 mod 3. Isuani. Ja. Lortorlugu nummer 24, Puerto Rico arsartuini Orlando Garcia. Isertitani siulleq isertillugu Puerto Rico. Piallanguarlugu. Aana, arlalsinnaanera takusinnaavarput. Qulaatilaannguarlugu. Eqqumiilaartunnguamik. Ja. Skruerpasiusallu. Målmand pisseriaannaarpasinnginnami. Guatemalarmiut arsamik ingerlatsip minut 14 ingerlareersut sisamaaqqapput. Kisianni Puerto Rico. Nummer 5 ajattartikkaluarami. Ja. Naamiluunniit kiiminngilaq. Soorlumi aamma marloriaataanik oqimaassuseqarunartoq. Ilaa. Ja. Titarnerup killinganut. Niuppat aana iserteriarlugu piareersarput. Taanna nummer 5 ukua New Zealandermi rugbyertartunut. Ilaa, peqataasinnaarpasipput aamma. Nummer 24 mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Orlando Garcia. Dommeri nappaaqqapput. Ja, isertitseriartussaassapput. Ai, aammalumi isertitseriaraluarpoq. Målillu qulaallugit. Aamma ungasilaartuminngaanniit. Ilaa. Isertitseriarami. Assersuisullu piareeqqalluarlutik. Hector Santana. Santana aamma illooraa. Ja. Puerto Rico quleraartillugu isertitani siulleq isertippaa. Guatemala team timeout. Taassooq qanoq oqarniarnersut. Esa pelota o en la circulación del balón no queremos ir a tocar, o sea, hay que circular el balón e ir hacia la portería. El problema ha sido que cuando atacamos perdemos el balón y nuevamente nos atacan, contraatacan. ¿Ya? No lo hemos controlado nosotros a la hora de recuperar. Estuvimos con dos jugadores más, no lo pudimos sacar. Volvemos a querer tomar nosotros solo la decisión. Somos un equipo para tomar las decisiones. Circulemos el balón, movamos el balón y encontramos los espacios. ¿Ya? Y veamos el que esté en mejor posición. En defensa, solo hay que terminar. Ussersorpallaannginnami. Ja. Paasisaqangaanngilanga. Aamma titartaasaraluarami ilaa. Ja. Una titartaanami immaqa ukua minutsit kingulliit ingammik immaqa kontrat minutsinniarlugit taakku. Taanna iliuuseqarnissaa eqqartorsimassavaa. Suu. Immaqalu aamma saassussinerit sivitsulaarlugit. Taamaalillutik akeraasa assersuisui siuarnerullutik taamaalillutik putoqarnerullutik appakaannissaminnut. Guatemalarmiulluni aamma iliuusissaaleqinalaassagamik. Ja. Piginnaasat taama killeqarpasitsigisut. Suu. Aamma nutaraagami. Tunani malunnarami suli misilittagaqarpallaanngitsut. Ja. Guatemalami streg nummer 9, Carlos Alvarez, isertinneqarpoq. Ja, soorluuna nikisikkuminaalaassasoq. Ilaa, aamma. Screenerilluaqattaarsinnaassuuguni, silataaniittunik ikiorluarsinnaassagaluarpai imminullu aamma taamatut periarfissassinnaassalluni. Ja. Isuani. Aap, ajunngivissumik. Ajunngivissumik. Guatemala, Luis Luna, isertitani siulleq isertillugu Guatemala tallimaraarpoq. Illuani aamma Puerto Rico ingerlaannaq iluatsitsingajavikkaluarpoq. Ja. Arsaq inissinnerlulaalaaramiuk. Ja. Nummer 10, Héctor Hiraldo. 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 Tassa periarfissaqartarput Guatemalarmiut. Qissiivillutik. Tikissimaneqanngeriasaartaramik. Sanimut nikeqattaaginnavittaramik. Puerto Rico assersuisui taanna atorluarsinnaagunikku. Taakku systemertarput. Ja. Sukkanerpaanngikkaluarlutik. Ja. Kisianni imminut malinnaasillutik systeminik ingerlatserujoorput. Ai, isuaniittutik aamma takulluartartorujussuugaat. Guatemala nummer 7, Victor Morales, aappassaani isertitsilluni. Guatemala arfinileraarpoq. 10-6. Minutsit 17. Ilimajorpianngitsigalugit Guatemalarmiut. Suu. Isertitaqaraluarput. Arfinileraarput. Taama amerlatiginissaa takorluunngikkaluarakku. Ja. Puerto Rico eqqissiivillutik takanna ingerlaarujoorput. Ai, isuaninngaanniit. Ja. Nummer 3 periarfissangaatsiarujussuaq. Guatemalap målianiittup George Lorenzana assiillualaavippoq. Tassa aamma taamatut unammilluni uuminartaa makku isertitassaraluit isertinngitsooqattaarlugit. Isertinngitsooqattaarlugit. Ja. Taavalu nalunagu qanorluunniit arsarnerlutsigaluaanni ajugaasassaalluni. Tassa. 10-6, minutsit 18. Torrallaqqissinnaassanerpaa Guatemalakkut. Ja. Tassalumi. Målmand pakasaasallugu. Ja. Guatemalarmiut nummer 3, Edwin Martinez. Arfineq-marloraartitsivik anguniagaqaat. Ja. Aamma Puerto Rico eqqissisimaarpasinnermut. Ja, assut eqqissisimaarpasippoq. Uku arsaq ingerlallualeraangamikku sukkalaartartukasiugaluarpoq isuminiittullu taava periarfissanitsillugu. Aamma tassami Guatemala assersuisuup ammaneqangaatsiaramik iluatseqattaarpaat soorlu. George Nazario isertitami pingajussaq isertillugu. Puerto Rico aqqanilaartippaa. Afleveringsfintilaarami isuanut ingerlaannaq tassa. Motorvej. Motorvej. Værsgo, Matorsuaq. 11-7. Guatemala ingerlatsipput. Puerto Ricomiut isigalugu aalassarittorujussuupput aamma assersuinermi. Immaqa sampallaqqimut. Ja. Aap, sinaani tunniussimasinnaajunnaaraluarpaa. Ila. Aamma sinaani mål saarlaqqitsigisut. Ja, målimiittoq Puerto Rico taarsersimagaanut ila. Ja. Ja. Dommeritalik qullaqqavaat isertitseriartussaassapput. Ai. Aamma seeqqumigut annerpoq. Inerseqqussummik. 6, Puerto Rico. Benitez Angel. Mianersoqqussummik taamaaginnaqarpoq. Maanna nukkililaartoq. Ja. Finni, illit qasseriarlutit Pan Americami peqataanikuuit kalaallit unammeqatigalugit. Siullermik ilaavutit. 98, ja, 98-imi. Peqataaqarpunga 2004 tungaanut. Aap. VM-eqataanikuuvutit. Ja, marloriarlunga VM-imi. Ja. Peqataanikuuvunga 2001-imilu, 3-milu. Ja. Tassa neriussuugut aamma angutitagut ukioq, ja, aappaagu. Angusinnaassasoq januaarimut. Tassa. Nuannissagaluaqaaq. Ja, ingammik qallunaannaanilu Tysklandimili VM ingerlanneqartussaagami. Ja. Kalaalerpassuit malinnaariaannaallutik. Siumut. Nuannissagaluaqaaq. Taamaappoq. Tassami sivitsulerama kingullermik 2007-imi peqataanikuuvoq. Ila, taamaappoq. Ukiut aqqaneq. Ai. Qulaaterujussuarpaa måli. 80-90-ikkut mål, håndbold iluani taamatut qummut uniingaatsiaraangata taatseraanni oqartoqartarpoq. Ja. Kontra. Tassa, Anna. Guatemala. Aamma, oi. Periarfissatsiarsuaq, ja. Attorneqanngikkaluarpoq. Arfineq-pingasoraarfissatsiarsuartik. Taakku suli ajuusaarpasippoq. Ila, ja, umertaataa equlaarsimagami. Ja. Akersanngitsoorsimagami. 7-11, minutsit 20, 21-ngajaat unamminerup immikkoortua siulleq ingerlareerpoq. Unammineq imatut pissanganarujussuanngilaq. Puerto Rico piumaallallutillu målertarput. Aajuna Hector Santana isertitami aappassaa isertillugu Puerto Rico aqqaneq-marloraartippaa. Imaariaannaavoq aamma unamminerup immikkoortuani aappaani Guatemalakkut qasuleriarpata immaqa aamma Puerto Rico suli kontrarnerusaqattaalissasoq. Suu, imagisinnaavoq. Ja. Eqqarsaataa ajunngivittaraluarpoq. Ja. Straffertussanngorput Puerto Rico arsartuini nummer 13. Emanuel Fernandes minutsit marluk anisinneqarallarpoq. Rika West Guatemalamut. Ataatsimi amerlanerulertik pissanganassaaq. Ila. Atorluarsinnaassanerat. Ai, isuaniittortik. Periarfissikkaluarpaat iluatsinngilaalaarmik. Målip napasua eqquinnaramikku. Puerto Rico eqqissiivillutik ikinnerugamimmi. Ja, kisianni aajuna målmandertik anisillugu. Takuuk. Ja, taanna. Takusimavaat taamaattoqarsinnaasut. Suu. Nummer 4, appakaakkaluarpoq, ja, kisianni arsaq. Yay, målmandia Guatemalap isertitseqaaq nummer 16, George Lorenzana. Aamma ajornanngitsigisumik målertoqarsinnaavoq takutippaa. Ila. Tassa tamakku målit aamma takullattaasalernikuuvugut. Europami ukiuni kingullerni taamatut, ja, målmandi anisinnerani isertitsinngitsoornerit. Tassa satsernerujussuusarami taamatut målmandimik anisitsineq. Ai, nummer 22. Oqimaappaseqigamimi periarfissanikkaluarpoq. Apussallugu soorlu annernaalaassasoq, ja, nummer 22. Qaangeriannaarpasinnanilu. Aap. Guatemala, isuani isertitseriartartut assut pikkoripput. Victor Morales isertitami pingajussaa isertillugu Guatemala qulingiluaartippaa. Puerto Ricokkut angutissanngikkunik arlaatigut iliuuseqartariaqarami team time outerput. Ja. Neriunniarta ussersornerulaassasoq sungiusaasuat. Paasisaqarnerulaarniassaagut. Que nosotros si sacamos cinco goles no podemos sacar 15 más. Y empezamos a relajarnos y a coger y a confundirnos. Estamos haciendo una jugada y viene el lanzamiento y eso es lo que pasa. Vamos a jugar largo. Le estoy diciendo a Giorgi, cada vez que tengamos el balón ahí, vamos a tratar de hacer un sistema para entrenar. A ver, yo no quiero que tú metas 10 goles ni tú metas 10 goles, yo quiero ver los sistemas. Y en la defensa tienen que despertarse un poco más y mover las piernas. Porque si no, no estamos haciendo nada. A eso mejor nos vamos a entrenar por la tarde. ¿Entiendes? Vamos a jugar balonmano y si podemos sacar 20 goles, los sacamos. Vamos. Vamos, vamos, vamos. Arriba, sistema. Un, dos, tres. Puerto Rico. Soorlu eqqaarpalukkaa ukua freerniarnitik aamma eqqissisimavallaarlutik. Ila. Arriitsoqqajami aamma imaassinnaavoq Guatemalarmiunut tiguartittartut. Ja. Puerto Ricormiunut. Malinnaaffiginnaleqqaamik. Sukkanerujussuarmik arsarsinnaagaluarlutik minutsit kingulliit arriitsuararsuarmik arsaq ingerlateqattaaramik. Sukkassusiannut imaluunniit arriissusiannut appakaakkamik. Ja. Ja. Nammineq sukkassusertik atunnginnamik. Atorunnaarlutik. Tassa taanna aamma ulorianarsinnaasarami. Taamaattunut unammilluni. Taamaattunut unammilluni. Ai. Kakkatsunut unammilluni kakkatsinnartarami aamma nalusunut unammilluni nalulernartarami. Arsarnerlunnariaannaasarami. Ja. Minut 24 ingerlareerput. Unammissamut arfiniliivinnarput minutsit. System sunaanerpoq, ja, iluatseriaqattaaraluarpaa. Uani nammineq målereersinnaagunaraluartut. Suu. Niuteriarnagu imatut tikinneqarani. Ja. Aamma tassa soorlu silataaninngaanniit isigalugu, ja, playmaker fintertinnissaanut piukkunnartorujussuugaluarpoq sukkaqigami inissamillu ulikkaarluni. Ja. Tassa taanna suleqatigiillutik assersuisut qaangeriaannarpasikkaluaramikku. Guatemala qanilliallaqqinnissaminut massakkut periarfissarsiorujoorput. Op. Aammalumi. Ai. Kusanaraluaq. Ja. Uniulaaramiuk. Tassa taanna aamma siullermik iluatsinnikuuaa taamatut krydserlutik. Ai, uniorujorui. Attortilaannguatsiarunaraluartoq una pissinnerma nalaani. Aamma naammagittaalliortoq. Kisianni aamma tassa tassani qanoq oqassaagut. Sukkataartuugunik isertissagaluarpaa. Ila, kisianni sukkataavinnginnamik. Taamaappasillugu. Aamma, taamaammat. Første gearersorujoorpalorujussuuginnarami. Ja. 3-4 gearami inissilaartuugunik sukkatseqqilaartut. Ja. Iluatsitaa amerlatsinnerussagaluarpoq Puerto Ricomiut. Aamma ajugaassamaarpallaarluni. Ja. Ulorianartoq. Aamma soorlu immaqa ippassaq kalaallit angutitai første halvlegimi aallartinnaveeraluarput. Immaqa baanimut iseramik piareersimavallaarsimanngillat. Puerto Rico kukkuffigilaaraanni. Ja. Måli illuatungaani isereertarpoq. Nummer 15, Kari Gutierrez. Isertitami pingajussaa isertillugu Puerto Rico 13-eraartippaa. Kaali målerpoq. Kaali. Nummer 15, Kari Gutierrez. Assut driblerneq atortorujussuuaa. Ja. Arsatigullugu tassa tammiseqqaarlugu tunniullugu. Ai, arsarneq sukkatsinnerusinnaagaluarpaa. Ja. Taakkua tammisittarneq peerlugit, arsaq taava sulisorujoorlugu. Tassa tassani immaqa basketballtertarnikuusimanerat. Ila. Ersertarput ila basketballimi. Alloqqusaanngillat kisianni. Ja. Qanorsuaq driblersinnaapput. Qanorsuaq driblersinnaagut. Amerikap nunavittaani taanna basketball aallunneqartorujussuugami. Immaqa meeqqat tamarmik aqqusaarnikuusimassavaat. Ila. Aap, torrallavillugu. Yes. Puerto Rico. George Nazario isertitami sisamassaa isertillugu Puerto Rico 14-eraartippaa. Time outeriarami eqiallappaseqqipput. Ja. Puerto Ricomiut. Katakkiartoqqilerpat. Ja. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit unamminerup immikkoortua aappaa kisermoorpoq. Puerto Rico 14-eraarpoq, Guatemala qulingiluaarlutik. Aamma ilimagisatsinninngaanniit nikinganerup. Ja, annertuvoq. Qujanartumik. Ila, ilumut. Ja, torrallavillugu aamma. Ja, nummer 7. Siorna ukillinganut. Victor Morales, isertitami sisamassaa isertillugu, Guatemala quleraartippaa. Arsaq sulisipallukkaangamik periarfissaq takkuttuaannarpoq. Kisianni immaqa Puerto Ricomiut tulallutik 6-0-imik assersuisinnaagaluarput imatut Guatemalaminngaanniit silataaninngaanniit isertitseriartartuimik takusaqarnikuunngilagut. Aamma sukkanerunertik immaqa. Ja. Arlaatigut atorlugu avalaffiginerusinnaagaluarpaa. Ilaatigut tamatigunngikkaluartoq. Ja. Stressilaarniarlugu. Ja, arsaq tillinniarsaralugu. Ja. Kukkutinnialaaqattaarlugu. Aamma talisequllarpaat isertitseriartussaassapput. Periarfissanik putunik. Ja. Ulikkaaraluarpoq. Isuaniittut arsaqarnatik qeqqata tungaanut arpariataartartuuguni, qeqqani putunik ulikkaaqattaarpoq massakkut. Ja. Guatemala qanilliallaqqissinnaagaluarput målmandillu utaqqilluaannaramiuk. Arsaq asserpaa George Lorenzana. Sekundit 45 amigaataapput. Immaqa piffissaq tamaat atorluarniarlugu Guatemala nakkaterpiaatigut isertitseriarsinnaasugut taava Puerto Rico periarfissassanngikkaluarpaat saassusseqqinnissaanut. Assut driblerlutik periaasia basketballtertartunut assingusorujussuuvoq. Opdækning i feltet. Tassa. Iluaniittut Allornatilluunniit driblerlutik aallartittarput. Yes. Guatemala strafferlutik isertitseriartussanngorput. Taava isertissinnaagunikku aqqanileraassagaluarput nikingassutaasut mål pingasuinnanngorlutik. Ai. Imatut takorluuippaa. George Lorenzana. Taamaasilluni unamminerput immikkoortua siulleq tamaani naavoq. Puerto Rico 14-erarput Guatemala quleraarluni. Immikkoortup aappaa aallartikkiarpat maanngaanniit Inussivimminngaanniit aallakaatitsineq nangeqqissaarput. Qujagallarpugut Finnilu.